Permisi Bu, selamat siang. Siang. Baik, di sini saya perawat Irma yang bertugas di ruangan ini. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif ya Bu. Baik. Yang kerjasamanya Bu. Iya. Bisa bantu berdiri dulu Bu. Baik Ibu, bisa tangan taruh di dada, satunya di perut. Baik Bu, bisa tarik nafas pelan-pelan, hembuskan. Lagi Bu, tarik nafas, hembuskan. Sekali lagi Bu, tarik nafas, hembuskan. Ibu bisa batuk pelan. Baik Ibu. Baik Ibu, bisa tidur ke posisi semula. Baik Ibu, tindakan telah selesai. Bila Ibu memerlukan saya, bisa memencet tombol. Baik Ibu, jika Ibu memerlukan saya, bisa memencet tombol. Memerlukan saya bisa memencet tombol yang ada di samping Ibu atau menurut di samping Ibu atau memanggil saya Ibu. Terima kasih Bu.